Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík, 9 mac, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Din zar goi rait aiyér, kamiyabir kessú nai. Mokbor maiye salla gorí diyé de niyalai, din zar goi rait aiyér. Ibá óiye de aziyar cér. Thailenot mazé bóle bodhar kúli diyé, Thailenottú Borma loi aca zaba goríbolla bóli óre foila sóator cual. Yar baade Mugub hoddé de, Mugub Nunimma de Cempen eriya. MNDA, AA dunuwa milaiyóre Bormar militeri loi 5 tarikká uggúa maramari óiye, goto háliya 1 tarikká ar uggúa maramari óiye enkura. Thana Sari Dhaing hoddé híyanor mazé bóle, ki óiye en hoddé óile híyanot Nemre Cánlare goijjé, Ruáinggare ziba goijjé ibá. Din zar goi rait aiyér, Nemre Cánlare goijjé. Mani zaga sáf goijjé. 27,000 manúic ekkó dine rifuzi óiye. Kissú manúic, beci issá manúic mura bútore, kissú kissú fara thaileyó kissú kissú dhore more. Din zar goi rait aiyér. Ruáingga kamiyabit nai, Mokbor maiye salla gorí diyé de niyalai. Din zar goi rait aiyér. Mugub hoddé híyanot MNDA AA. MNDA AA. Dunuwaye militeri loiyóre bazaiye hoijja Cempen mazé pablike duk faiye en hora. Pablike duk faiye en hoddé óile híyanot mazé pablik beci issá nuksan háiye en hoijjó saddiri. Foila Cempen olaye yián Cempen en hoil peluwar intu abbar yad asé, ododi itarar loiyóre tak diye. Uzai barai no fare, bondukor bol hódiyan hondila só. Bondukor bol hódiyan hondila só, héndila ya. Uzai barai no fari, ya ki gorédde, nizam mari roiye odode. Tóile ekkán sis bafo bekkíni, ziyán ekkán Bormar militeri sorkar. Cóore noóre zarare e bagiye zimma diye. Héçe ítarare na dórer, ítarare na kiccú gorér, na dórer, na tarar loi matabula gorér. Cóore noóre zimma diye, DMG hoódde midiya híbar mazé especial hísabe leká haré hotókkonot hondila zimma diye din. Híinore no dórer. Dórer goi de haré oçúa. Mura bútore zaiyóre maramari der goi de, hoódde maramari diyílo tará loi añára loi. Tará loi, militeri loi hoódde, itará loi maramari óiye. Duk itará no fa, pablike duk faiye mazottí hondila biccác no lage de hotá ókkol. Bakiyó tará solar. Thana Sari Dhaingor mazé 27,000 manúic rifuzi óiye en hoódde, kissú górot aái farer, kissú aái no farer, ziyán Arkanor mazé goijjé héndila górot dua. Lekin Arkanot goijjé de héndila, héndila baf baf gorédde. Arkanor mazé gaim rep goijjé. Gaim bandi bandi rep goijjé Rohingya koumoré. Arkanor mazé Nemre Cánlare goijjé hoódde, sókurir mazé nokuri maincóre guli mari mari félaiye, ziín dóri faijjé, mari no fela di tare ziyól di félaiye. Ziyól di félai dóri mottor Mok sorkarore diye, Mok sorkare matilé. Ziyól maille, 20 bosór toré maijjé, kúci óiyon né? No óiyon hoilé, sániyon abbar 10 bosór mare. Hoto kúci óiye, toré 20 bosór maijjé de yíanor mazé. Kúci óiye, en hoó foré. Tui razi óiyon né toré maijjé de? Ziyól mari bade razi ówa foré. Razi no óiyon hoilé abbar sáik gorí ere hoddin abbar 10 bosór maribó, 30 bosór maribó, toré 30 bosór maijjé kúci óiyon né? Lekin cisí be ítarare no goré. Gaim rep hoódde híbo, mani fath bandi bandi rep gorédde cisí be ítarare no goré. Bos taráre nomination lori goron hoódde tará eçe PDF, CDF, GDF, mani noiya noiya fottí elaka elaka zar zar feni loiyóre tete héinla agolota asé, ya bekkún uiththé hísafe beci óigiyoi de ar uwá cóncon adde party. Toi ítarare loiyóre, ítarare loiyóre bazabazi óibo de hétolla ítarare saik gorí reng hoódde. Agolota de part asé, ya noiya uçér de hétolla buliyóre, ek part loi ek part loi razi nái de hétolla ki gorédde? Sistemor uore tarare saik gorí reng hoito sadde. Ehón só yiántu uçíyore hoddin fán. Saik konsi 7 macor, 8 macor falle. Ene 9 mac soledde none, tóile 7 mac fara giyói, 8 mac soler ítaratte. 8 mac soledde héçe. Cúru cúru 2-3 mac ite intu marer, ite intu marer, ite engorer, ite engorer, beci urusul goijjé. Kela iba pablike no sini. Ehón uda buzdilai goredde. Ehón ki goredde? Buzdilai. Ziín gorer iín buzi sinti goredde. Mariyóre eddikká no loi zargói. Buzi buzi goredde buzdilai. Age zibá uggúa maramari, dóradóri, untú hortal, intú folna, dosona, guñça decót mazé zibá uggúa héndilla óito, manúic iínoré ki gorí félaiye, bekkúnoré mojbur gorí félaiye, hána loiyóre, solto filto no diya loiyóre. Bekkúnoré mojbur gorí félaiye. Toi zaga híyan torika zibá banaiyé, híba asté asté híte ódode folai folai zar. Íte íba folai folai zar, ítar torika zibá asé. Bormar lo zibá banai raikké, híbare ítarar sistem zibá banai raikké, íba asté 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 buka mari mari maincóre zibá engori engori banai zar. Tóile ítara yó akérotte ki óiba sinno óiye fongo. Yáni, giyar dóliye de. Mahoror dóliye de. Mahor hoóde híine maare hái fiçót dañrattú neele de. Noóile, ehe. Bukot mazé táai zagói, maare hái fiçót dañrattú neelibo de, híinor hoóde mahor. Mahor ókkolore. Toi yían yó itará ki óigiyoi de, fonko ói zongói mani mahor ói zongói. Zibá Ruáingare banai. Ibá cóitanne beggún hár Aung San Suu Kyi r. Híbar buddí. Kiyá duñra durir mazé híbar koumor, híbar átottí, híbar koumottí, Bormá koumottí ham ibá zaibagói surot óiye. Zaibagói surot óiye. Kiyá bekkúne hoódde ki bana Wengri cóu Bormá ká óito, fottí zat ká ói no fare, en hoódde hala dola forok ká asé, en hoódde óile, ibár mazé guñça decót, aiyédde óile guñça decót mazé dimokresi óit fare. Guñça decót. Dhoktor Sasaye hoóilde age, guñça decót mazé dimokresi óit fare. Toi hé hísafor uore ki buzá za? Añáráre ki goijjé? Añáráre yó sistem híba diyóre, tiya garaijje, mojbur banaiyóre, fonko banaibólla. Ek party no. Ítara hoor dhoilla party diye Ruáingga koumor uore. Ruáingga koumor uore Ruáingga part diye de. Hoor dhoilla part diye. Añáráre fonko banai, gulam banai, kamiyabit loi zaibólla. Etolla hoóidde ki din zargói rait aiyér. Mok Bormaye raite dine mehénnot gorí Ruáinggare nelai der. Ruáingga goríbolla kessú nái. Ekzonottú uggúa átiyaró nái, ekzonottú uggúa bondukó nái. Híte uggúa part bandibó gorí. Kessú nái, aññí dabbis di felaiyé na, aññí abbis gorí felaiyé na, ar uggúa partot foóñsi goi na. Íba goittó no de. Hé? 570 gua 80 gua organization e raite banaiyé. Ziínor honó nam zikiró nái. Aiyé. Mani dhahaiti. Eddine 70 gua 80 gua ek raite organization banaiyé de, ibá uggúa rep Ruáinggar uore. Ibá ki? Ibá uggúa rep. Ruáingga zatoré rep goijjé de ibá. Ek rait. 570 gua ekku dine zibá niki organization banaiyé ek raite. Obuz koumoré buz diyóre, tui uggúa part, aicá na, tui uggúa ai, tui uggúa ai, tui uggúa ai. Manúic aijjó bekuf ói boi táikke de. Zar zar góre góre tete zodi organization uggúa uggúa banai felaile, Ar bar maincóttu tuwa no foribó. Tore gana guccír nam di, decór nam di organization uggúa banai fela. Fottí zone banai felo. Kiccú egana eçe bicí manúic no lage. 10-12 zon, 14 zon, 11 zon, héndilla óile bas nati futi ain loiyóre. Burá uwa táite, góror zibá murubbi asé, híba táite banai do. Íba táite bano. Híba fúrai gilé goi asté asté, íba baade tuñí, tuñí baade tuáñr fuare, tuáñr organizationor mazé tuñí. Bano na fottí gór gór uggúa uggúa. Rohingya guñça zati rep ottú basibó. Guñça zati rep ottú basibó. Gór gór uggúa uggúa ói táikke dóile. Aijjó udda maincé than marer. Añára 61 organization loiyóre añára ham goijjí de, ham gorí de, Rohingya bicí issá héçe bútore goli roiyé en hoór. Kiyá? Rohingyaye organization banai no zane aijjó. Yían hóraf ódde, yían cíki felo. Zeéne faro héne. Ki goró? Organization bana cíki felo. Organize bana. Organize banaite ki ki lage de yían total goríyore yían gorá cíko. YouTube bana cíker, WhatsApp bana cíker, aijjó cíker de, maincótti furan ói giyé de cisín añára cíker de re, óicu dara cíka cíkir mazé tok din di zoggói. WhatsApp bana cíker ki, YouTube bana cíker ki, oinno ki, oinno dhoilla bana bana cíker de no ne. E cisán basi tái giyé ya. Organize bana. Faille dui hándan mili mili goró. Faille ek hándan ek uggúa uggúa goró. No faille dui hándan mili mili goró. Noóile farar mazé homa alla asé. Ekkán farar mazé dóro na, doine dhoóñr dhoóñr oksu ókkol asé, uttor óiye endilla asé, cóor to boóut dhoilla oksu ókkol asé, ekkán cóorot, ekkán giya mazé, farar mazé, uttor fara, dhoóñr fara, mazó fara, dakor fara, fuk fara, fosím fara, éilla éilla goró. Lekin toóu uggúa ekkán farar mazé dui cót 10, 20, 50 organize banai félo. Keéngorí bana de yían cíko. Faida óibo de. Maincé héndilla rep goríyore ar faida gorí nofaribó de añáráttu. Ar faida gorí nofaribó de. Yían óile híin gorát táibo de. Ebaror mazé ekor háittua. Ebbe cúruttí rejistiri accíl de 24 ne 25 ne? 24 ne 25. Ebaror mazé ekor háittua. Ar ebbaror mazé 150. Toóu tarátti muk táibo, banaibólla lain táibo. Inte hoggúa nelai dibo, dui sair mas fore aibó, unti ar cót 150 unti banai dibo. Ar ebbar mazé, bana noforó fán, tuñí banai félo agottí. Lombor gín, lombor gín loi loi. Tuñí banai félo. Eçé rejistiri huni kiyóre eçé goittó za noforé. Tuáñr gua tuáñr átottú. Zedin zorurot foré, hédin muk sai mela diba. Dóro, ibáye loi zo, ubáye loi zo, ubáye loi zo. Musa aláihis salam Allar dorbarot zafán. Loi zo. Wokto héndilla ói giyói de. Kamiyabi dec faa forer, decót zaa forer, decót loi, decót zaiyóre, dec boniyóre, añára kessú sistem gorá forer, añáráttu ekká zindigi yían guzara ówa forer, hoiyattam fúrai zagói forer, 20 bosór, 60 bosór, 50 bosór, zindigi hoiyat fúrai zagói forer, endilla ówa forer de cisín, mehénnot gorá noforer. Híkka zaibolla, zaráttu bicí zoruri óiye taratori decót zaibogollái, erada bodoli félo. Ziyót asó yót, tuñí, tuáñr fua, tuáñr baf, e tin sair boncó guzori fare de héndilla goró. Hén goitté goitté akérottú hodúne dec nosiné de, kintu sairgúa fañssúa manúic decót zaigói faribó. Zodi se tuáñr biodata loiyóre tuñí organize kúli raikkó dóile. Zará lekí fori nozano, hítara lekáfora zane de ítararé eçé golo. Faraillaiye, faraillaiye, faijjaiye, faijjaiye. Oinno farar maincór eçé namó noiddo, liísó noiddo. Tuáñra faijjar bútore golo. Organize bano, website bano. Hítar bútore táko. Ham óibo. 10, 20, 50 bosór óite óite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Din zar goi rait aiyér, kamiyabir rasta nai, Mog Bormaiye kucíc gorí, Diyé de niyalai din zar goi rait aiyé.